Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, phooj ywg Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb no yom. Tam sim no nyob Fab Kis teb yog 6 moos tsaus ntuj na. Lub caij no hnub luv luv lawm, hmo ntev ntev ces 6 moos xwb ces 5 moos kheeb xwb ces twb tsaus ntuj ntais lawm. 6 moos ces tsaus ntuj ib tsam lawm na. Kuv yog Nkaj Koom Xwm, zoo siab tos txais ib tsoom zoo phooj ywg nej sawv daws rov qab los zaum saum lub rooj YouTube no los mloog yog Nkaj Koom Xwm tham tej yam zoo, tej yam phem, tej yam peb tsim nyog peb hloov, tej yam tsim nyog peb pauv, los yog tej yam peb paub tsis txog, peb thiaj li hloov tsis tau ua ib tug neeg zoo. Kuv ua tsaug rau ib tsoom zoo phooj ywg Hmoob uas nej feem tsawg tsawg uas xav mloog mus rau txoj kev zoo. Peb Hmoob nws kawm tau txoj kev phem yog 90% lawm. Yog li no, peb Hmoob thiaj li tsuas nrhiav cov lus phem coj los sib hais, coj los sib tawm tsam lawm, coj los siv lawm, thiaj tsis muaj kev thoob tsib to nrog, thiaj li tsis muaj txoj kev hlub, txoj kev sib poog, txoj kev sib puag xub pwg, sib tuav tes los ua ib pab ib pawg. Yog peb Hmoob xaiv tau txoj kev phem, kawm tau txoj kev phem nkaus xwb coj los ua neej ib tsoom zoo phooj ywg, txoj kev zoo peb Hmoob kawm tsis tau ib tug li. Hnov ib tug hais ib lo hnyav me ntsis rau nws xwb, nws lub siab twb npau to zoo li cov dej kub npau lawm. Yog li no, peb Hmoob yeej kawm tsis tau txoj kev zoo yuav coj los siv rau peb Hmoob lub neej rau tiam tshiab. Xyov li lauj ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, xyov yuav yog tiam twg pes tsawg caum phav xyoo peb Hmoob mam li kawm tau txoj kev zoo coj los siv, es mam ciaj tau ib haiv Hmoob rau lub ntiaj teb no, los yog ntshai ib txhiab ib txhis mus rau tom ntej no yuav ciaj tsis tau ua ib haiv. Txawm hais tias peb tsis muaj teb muaj chaw los xij peem na cov phooj ywg, yog peb Hmoob txawj sib hlub sib poog sib tuav tes los ua ib pab ib pawg, peb Hmoob yeej muaj teb muaj chaw, peb Hmoob yeej sib hlub. Peb ib leeg nyob ib lub teb chaws los peb lub siab yeej muaj ib lub teb chaws. Qhov no peb sawv daws puas xav txog li ntawd thiab? Peb lub neej Hmoob txawm ib leeg nyob ib lub teb chaws los yog peb txawj sib hlub na, ces zoo nkaus li peb muaj ib daim av rau peb lawm. Yog vim li cas? Qhov no muab txhab txhais tau hais tias yog peb Hmoob txawj sib hlub sib hwm, ces tag nrho lub ntiaj teb no lawv yuav pom tau tias Hmoob yog ib txhais npab xwb, ib txhais npab, tsis yog ob txhais npab los peb txhais npab. Thiab Hmoob txawj sib hlub, ces luag teb luag chaw yuav tias Hmoob tsis muaj teb chaws av, tiam sis Hmoob muaj teb chaws nyob hauv Hmoob lub siab. Qhov no yog qhov uas peb yuav yeej. Tiam sis peb Hmoob nws yeej tsis muaj txoj kev zoo coj los coj rau hauv yus lub siab. Txoj kev kawm kom peb lub siab tau taug txoj kev zoo, ces zoo nkaus li tej nroj tsuag xyoob ntoo uas lawv muaj txoj sia, lawv mus tsis tau kev, tiam sis lawv muaj kev hlub, lawv muaj kev hlub, kev sib yuav, muaj me tub me nyuam ib yam li cov muaj txoj sia txawj mus los. Peb mus saib tej nroj tsuag tej xyoob ntoo li Nplog hais tham mab xaj na twb, lawv nyob ntsiag to ib tsoom phooj ywg, lawv txawm nyob nkaus ntsuv, tej me pos los me xyoob los txhua tsav txhua yam, tej nplooj nqeeb los tuaj ua ke nkaus ntsuv, tiam sis ua cas cua tib nplawg tuaj, tus pos ho tsis mus chob kiag daim nplooj tod na, daim nplooj tod ho tsis hlais kiag ib daim nplooj tod na, Tus ceg ntoo no ho tsis nrau, tsoo kiag tus ceg ntoo tod kom dam, tsis muaj ne. Yog peb mus saib tiaj no coj los ua neeg, ces txhais tau hais tias tej nroj tsuag uas lawv muaj txoj sia nyob ntawd, lawv txawj sib hlub tshaj plaws, lawv sib raug zoo tshaj plaws, lawv muaj ntau ntau haiv tas zog. Nyias muaj nyias haiv lauj, tej nroj tsuag na, tiam sis lawv nyob ua ke, lawv tsis muaj sib tawg. Peb mus saib tej tham mas xaj no los ua neeg, ces peb thiaj pom tau txoj kev zoo zoo li cas. Lub qab ntuj no nws txawm tau pes tsawg yam xwb. Lub ntiaj teb no nws txawm tau ib, muaj txoj sia mus tau kev, ob, muaj txoj sia tiam sis mus tsis tau kev, tshais chaw tsis tau. Ob yam tseem tseem ceeb ces tsuas muaj li no nkaus xwb cov phooj ywg, tsis muaj li yam li. Nyob hauv tej dej, tej me kab, tej me ntses, tej me ntawd los yog muaj txoj sia, lawv txawj mus los tau tib yam. Ces nws tsuas muaj ob yam tseem tseem ceeb li no xwb. Ces txoj sia, txoj sia ces yog dej hluav taws nkaus xwb. Nws tsuas, lub ntiaj teb no nws tsuas txawm tau li no nkaus xwb. Yog li no, tej tsiaj uas muaj txoj sia ntawd lawv kuj muaj qhov sib tawm tsam, sib ntaus sib tua tuag ib yam, tsis hais me kab me ntsaum me dab tsi los ib yam nkaus. Ces leej tib neeg los muaj ntau ntau haiv ib yam nkaus. Ces muaj kev sib tawm tsam sib ntaus sib tua tuag ntxhov quav niab ib yam nkaus thiab. Tej me kab me ntsaum me nas me noog tej ntawd lawv kuj muaj, nyias muaj nyias ntau ntau haiv thiab ib yam. Ces lawv kuj txawj sib ntaus sib tua tuag ib yam. Yog li no yam siab zoo tshaj plaws yog nroj tsuag xwb. Tej xyoob ntoo nroj tsuag no yog yam siab zoo tshaj plaws nyob hauv daim av no na. Yog li no peb yuav kawm ua ib tug neeg zoo, ua lub siab zoo, peb mus zaum tom hauv cov hav zoov, es peb mam saib cov hav zoov, tig saib zoo zoo. Thaum twg cua hlob ib nthwv tuaj, lawv qaug tag nrho rau ib sab lawm. Thaum cua tsis tuaj lawm, lawv sawv tsees rov qab los sawv khov kho li qub. Qhov no ua ib qho kev kawm rau peb Hmoob hais tias tej nroj tsuag ntawd lawv muaj ntau ntau haiv tiag, tiam sis lawv siab zoo heev li, lawv sib pab sib hlub heev li. Cua nplawm los lawv qaug tag nrho, cua tsis tuaj lawm lawv sawv tag nrho rov qab los nyob ruaj nrees li qub xwb. Qhov no los ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob uas kuv yog Nkaj Koom Xwm xav kom peb mus kawm peb lub siab nyob hauv tham mas xaj, nyob hauv tej nroj tsuag no los, es mus saib zoo zoo tej nroj tsuag muaj ntau haiv tis tom caj ib yam li leej tib neeg thiab. Lawv muab faib ua tsiaj na, kom nqis nyob hauv nruab deg, nyob hauv nruab tiv av los yog lo lus tsiaj ib yam, tiam sis lawv muaj lawv ntau ntau haiv ib yam. Lawv muab faib ua nroj tsuag na, tib lo lus hais tias nature, tab sis lawv cov tham mas xaj ntawd lawv muaj ntau ntau haiv ib yam thiab. Muab faib lo lus tias leej tib neeg na, leej tib neeg nws muaj ntau ntau haiv thiab. Nws muaj peb yam li no nyob hauv lub ntiaj teb no xwb, tsis muaj ntau yam na. Yog li no, yam neeg yam muaj txoj sia uas siab zoo tshaj ces yog nroj tsuag, xyoob ntoo tham mas xaj tej ntawd nkaus xwb na. Peb mus xas kej thiab mus saib zoo zoo ne, mus zaum twj ywm ntawm ib thaj hav zoov, maj mam saib zoo zoo, mam mloog zoo zoo, ces peb yuav pom hais tias yam twg nyob hauv ntiaj teb no siab zoo tshaj plaws. Tiam sis ceev faj, tej nroj tsuag, tej xyoob ntoo tej ntawd, yog peb mus ua dhau txoj cai dhau lawm, Lawv kuj txov tau peb tus kheej tuag thiab, tsis hais tej tsiaj uas neeg mas twb pom ua ntu zus. Peb mus tham lais tej nroj tsuag no, muaj tej tus ntoo cia li vau los teg yus nkuj hlo thiab. Tej no yog peb ua dhau lawm, dhau cai lawm. Zoo li tej nroj tsuag tej xyoob ntoo, peb mus muab luaj tag, muab hlawv tas, ua liaj ua teb cog qoob cog loo noj tas, tso tseg li plaub tsib xyoos xwb, tej nroj tsuag ntawd nws rov qab hlob mos nyoos ua hav txwv yees, tej xyoob ntoo rov qab kho kho li qub. Nej mus pom tej no ces peb thiaj paub hais tias tej nroj tsuag no yog ib yam muaj txoj sia nyob ntiaj teb no uas lawv siab zoo tshaj plaws li, tsis muaj ib yam siab zoo npaum li lawv. Yog li no, tej nroj tsuag no lawv thiaj muaj txoj sia nyob ntev npaum li cas, tsheej nqa pua nqa phav xyoo los neeg yug pes tsawg tiam los ua cas tej nroj tsuag no lawv yeej nyob lawv tus yam li qub. Kuj muaj tej tus muaj phaj nyaj raug kab mob, lawv kuj kab mob noj lawv kuj tuag thiab. Ib yam li tib neeg thiab, tej tsiaj los ib yam, tsis txawv li. Yog yuav muab hais tag nrho ces tib lo lus no ces luag hais tias natural, yeej sawv daws yog tham mas xaj tag nrho, lus Nplog lawm. Yog li no kuv thiaj yuav muab txhab txhais ib feem ntawm lub siab zoo. Nyob ntiaj teb no dab tsi siab thiaj zoo tshaj? Yog tej nroj tsuag siab zoo tshaj plaws. Yog peb ua ntau peb mus lawv kuj chob peb, tej nplooj kuj lam hlais peb thiab lawm, vim qhov tias peb ua saib tsis taus lawv tas los yog ua tshaj dhau lawm ces tej nroj tsuag nws muaj peev xwm hlais tau peb, muaj peev xwm ua tau peb tuag tau thiab. Qhov no cov phooj ywg, es peb sawv daws muab tej no coj los xav saib puas yog los tsis yog. Tej xyoob ntoo nroj tsuag ntawd nws mus tsis tau kev lawm, tiam sis nws kuj txawj muaj kev sib hlub, ua me tub me nyuam hlob puv roob puv hav thiab ne. Txhua haiv li los nyob hauv cov nroj tsuag lawv muaj haiv ntau ntau lawv li txawj ua me tub me nyuam muaj kev hlub thiab ne. Zoo li no ces yog yam muaj sia mus tsis tau, tshais chaw tsis tau. Lawv kuj muaj roj muaj ntshav ib yam, lawv kuj txawj noj txawj haus ib yam. Es peb saib zoo zoo ib tsoom phooj ywg, peb yuav kawm ua ib tug neeg lub siab zoo, ces yuav mus kawm li no peb thiaj ua tau lub siab zoo. Ho yog nyob li niaj hnub no kuv yog nkaj koom xwm pom xwb ces tas lab xyoo tom ntej no los kawm tsis tau ua lub siab zoo ib zaug. Kuv hais xav lav peb Hmoob xwb na, lwm haiv neeg kuv tsis hais. Kuv muab txhab txhais los rau peb haiv neeg Hmoob xwb. Ces yog peb tsis mus kawm peb lub siab nyob hauv tej nroj tsuag no los ua neeg ces pes tsawg pua lab xyoo tom ntej no los peb tsis muaj tus siab zoo ib zaug ib sim neej li. Peb tsis muaj kev hlub ib sim neej li. Tsuas muaj kev sib tawm tsam, tsuas muaj kev phem, lus phem los hais nkaus xwb. Yog li no, kuv muab txhab txhais txog ntawm peb yuav ua cas peb thiaj kawm tau peb lub siab zoo los me me los xaus li no xwb cov phooj ywg, peb mam sib ntsib dua na. Es yog nej cov mloog nej hais tias tej no tsis yog no los nyob ntawm nej, nej hais tias yog no los nyob ntawm nej. Tiam sis kuv yog nkaj koom xwm pom meej meej li na, hais tias qhov no yeej yog 100 tau 100 li na. Peb mam sib ntsib dua na.